Kabu hpa kamung kaja, Karai mungga zinghkri byin ra kaw na kalum la nga ai law. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Mungga npawt la da ai Chyum daw, 1 Korinhtu daw ba 15 kaji 51 hte, 1 Htesaloni daw ba 4 kaji 17 ni hpe hti na re. Yu mu, sung htum ai ga ngai nanhte hpe tsun dan made ga, anhte yawng yup pyaw mat na n rai. Dai hpang, dai Madu hpe ka-ang ganghkau e hkrum na matu, hkrung nga ai hte naw hti ngam nga ai ni anhte gaw, shanhte hte rau sumwi ntsa de shalun la ai hkrum na ra ga ai rai nna, anhte gaw dai Madu hte rau tutnawng e anga nga na ra ga ai. Hkristu tsawra ai hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, jahtawt shalun la ai lam ngu ai mungga hte bai n-gun la ga. Jahtawt shalun la ai lam ngu ai gaw, hkumhkrang hte wenyi n jahka ai sha jahkrung majing sumsing de woi la ai hpe tsun ai re. Chyum laika a lami laman hku na shaning numdawn ni garan dat yang, Adam yan Ewa kaw na Noa du hkra shaning 2000, Noa kaw na Yesu shangai wa ai ten du hkra shaning 2000, Yesu hkrung rawt ai hpang kaw na ya du hkra rai yang shaning 2000, yawng shaning 6000 rai nga sai hpe mu lu ga ai. Ndai shaning 6000 laman hta shalun la ai lam masum lang nga lai sai. Ningpawt Ninghpang daw ba 5 kaji 24 hta Enuk jahtawt shalun la hkrum ai. 2 Hkawhkam daw ba 2 kaji 11 hta myihtoi Elia shalun la hkrum sai. Marku daw ba 16 kaji 19, Luka daw ba 24 kaji 51, Kasa daw ba 1 kaji 9 ni hta gaw, Madu Yesu shalun la hkrum ai hpe ka da nga ai. Madu Yesu gaw shi hkrai sumsing lung mat wa ai hku Chyum laika ni hta n ka da ai sha, shalun la hkrum ai nga nna ka da ai hpe mu lu ai. Ndai jahtawt shalun la hkrum ai masum hta, Enuk hte myihtoi Elia yan gaw shinggyim hkum majing hte jahtawt shalun la hkrum ai rai nna, Madu Yesu gaw hkrung rawt ai hkumhkrang ningnan hte shalun la hkrum ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim hkum majing hpe mung, bai hkrung rawt ai hkumhkrang ningnan hpe mung, sharawt la lu ai wa, sharawt la chye ai wa rai nga ai hpe sharin ya nga ai. Chyum mungga masa hku nga jang, lahta e tsun mat wa sai jahtawt shalun la ai lam ni gaw, kumla machyan sha naw re. Kamsham ai ni yawng hpe rawm shalun la na nhtoi madung naw nga nga ai. Dai nhtoi gaw Chyoi pra Wenyi lakhtak a jahtum, chyeju tara prat ladaw a ginchyum, nawku hpung ni a makum ten hta byin wa na lam re. Dai ten hta naw hkrung nga ai kamsham ai ni yawng gaw, si ai kaga n hkrum ra sai, hkumhkrang hte wenyi n hka ra sai sha, shinggyim hkum majing nan shalun la hkrum nna, hpung rawng ai hkumhkrang ningnan de galai shai mat wa sa na lam rai nga ai. Rau yup rau sha, rau hkawm rau sa, rau bungli galaw nga ai masha ni hta na, Hkristu hpe n kamsham ai ni hte sawt ai Hkristan ni ngam nan nna, kamsham ai masha jet ni gaw rawm shapraw jahtawt shalun la hkrum mat wa na re. Hkristu a bai du sa na lam gaw mahkrun lahkawng rai nga nna, lagut zawn kajawng kaja du sa na hte, ahkang aya hte brang lang du sa wa na lam mahkrun ni re. Kamsham ai ni hpe rawm shapraw jahtawt shalun la na du sa ai lang gaw, lagut zawn mayun du sa na lang rai nga ai. Dinghta ga kaw du hkra n sa kabye na re. Shingran daw ba 3 kaji 3 hta, nang n maja nga taw gaw, lagu lagut zawn ngai du na ring ngai, gara aten e ngai nang kaw du sa na ring ngai mung, nang n chye na ndai, nga nna ka da nga ai. Hkristu hpe kamsham ai ni anhte gaw, Hkristu bai du sa wa na hpe myit mu myit hkut ai makam hte la dingda nga ai ni rai ra ga ai, ngu nna, kabu hpa kamung kaja, Karai mungga, wenyi shahpa len shalai dat nngai. Na la ai ni yawng hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nye prat yubak hta lup mat wa ai ten, shi a saw myit hte bai hkye hkrang shaw la sai rai. Mai kaja, nye aw nsa, Shadaw ndang mai kaja, saw